Lah tuo. Wa Udin ado niat lagi dak? Maksudnya? Wa Udin ado nampak niat dak? Niat apo? Niat bini pulo. Jangan dipinto-pinto lah. Hah? Jangan dipinto-pinto. Bukan dipinto-pinto, Wa Udin. Ah, tu? Tapi kalau kendak hati tu apo macam mano lah buat, eh, dak, Wa Udin? Ah, maksudnya? Ah, tu lah pokoknyo. Payah nak nyebut, eh, kalau kamu jantan ke apo. Ah, idak ko lah. Imak ko jantan ni lah. Hah? Dak sagalo urang, tidak semua laki-laki. Itulah sekironyo. Oh, sekironyo. Betino pun macam tu kok lah. Ah, tidak semua betino, betino. Perempuan. Banyak nah. Hah? Apa? Ndak dengar awak tadi. Apa? Ah, maaf, Mak, lain jangan sulan. Hah? Cuma pepatah kan lah ado mangatokan, Apa tu? Maam bacakap, kalau betino tu racun dunio. Kalau kami jantan ko madu dunio. Kalau digabungkan? Mako itu kamu betino keno madu. Tu. Pupuih lah nak, eh. Hah? Tak boleh macam tu, Wa Udin. Tapi pepatah kan mangato macam tu. Pepatah mengatakan, tapi bisa adil apo dak? Tu maksudnya. Tanyo dengan Wak Saleh, ko uman macam ko lan. Oh. Eh, lo selo-selo tu ko, balapan bini ko. Hah? Balapan? Iyo. Oh, kacau. Galo tinggal, eh, weh. Sugang dak nak dipakai, eh. Ha. Jadi nak dipakainyo apo, Wak? Nyo ka lain kalau gamok lan. Ngapo, Wak? Kalua ni lah jantan, eh. Bacul baju, bacul celano, larinyo. Itu lain cerita itu. Ayo, musik buat Mister, ya, buat Yulendri ya. Untuk kali ini kembali dalam versi kocaknya bersama Wa Udin dan Wulan. Ya, goyang kembali ya. Mulai joget kita, Wak, ya. Lah sore hari ko. Awak langsung turun lah. Ulah. Susah memang susah. Dapat mintuo nyanyo. Apo nan digawe? Sagalo lah nyo kenyo. Susah memang susah. Dapat mintuo nyinyek. Salah cuma sedikit. Setiap hari ngomel. Awak. Apo? Awak kalau mentu-mentu, Bang, lain je awak. Ha. Mumpung nyo ka nanah, apo kendak e bagiah, Wak? Dak ado baik manuso. Inyo tu jalako amat, Wak. Dak ado baik. Ye. Siap, Wak? Siap lah. Hei. Goyang blender, ha, tu, ha. Kalakit lu lah. Ini ko lah. Pinggang sakit. Aman. Tukang urut kita ada. Asik. Ah, tu, ha, ha. Duh, eh, nyaman. Baru nak duduk, Wak. Baduo gitu. Awak tahu je gitu tu, Wak. Siapo yang idak ingin dapek menantu kayo? Apo dikendak, sagalo lah ado. Hei! Wak Udin urang miskin, mako dio kurang yakin. Bilo bujalan di tanah yang licin. Asal ambo bausaho. Di situ rezeki ado. Tuhan pun dak sia-sia. Karena Tuhan sayang Wa Udin. Alhamdulillah, kembali bersama Wulan. Susah memang susah. Dapat mintuo nyanyo. Apo nan digawe? Sagalo lah nyo kenyo. Susah memang susah. Dapat mintuo nyinyel. Salah cuma sedikit. Setiap hari ngomel. Ya, masih kembali bersama Wema Musiknya di sini. Atas pimpinan dari Mbak Rita Sugiarto. Agi, ye. Agih, Wak. Dua gahe. Langsung milik branding cabe, Bang Udin. Ulang lagi, bia mamiuh lakang. Awak tahu, ah? Tu. Nak pacul anda lah, jalan. Betino taun kau, ah. Jalan pengingkang. Siapo yang idak ingin dapat minantu kayo? Apo dikendak, sagalo lah ado. Hei! Hei! Wak Udin urang miskin, mako dio kurang yakin. Bilo bujalan di tanah yang licin. Asal ambo bausaho. Di Tuhan pun dak sio-sio. Karena Tuhan sayang umatnyo. Masih bersama Ulan, eh? Susah memang susah. Dapek bini gilo. Apo nan digawe? Sagalo lah nyo dedo. Susah memang susah. Dapek bini calako. Salah cuma sedikit. Tiap tahun nak laki mudo. Lah barepet ko, Lan. Ha. Jarang kami macam tu, ah. Maksudnya? Kebanyakan jantan lah, nan bini mudo. Biasonyo kamu jantan kan nyalah kami, kamu betino tu kan nyalah kami jantan. Iyo, kebanyakan tu dak ado kami macam tu dak, Wak. Cuma lah, itulah.